Michel. En Michel. En Marcel. En Marcel. Ja, en we wensen iedereen heel fijne feestdagen. In Nederland. Zegen hier, zegen hier. En en goed uiteinde. Johan is Gerard Atsma. Ja, ja. En dan? Oh, wij vinden Gerard een super engel. Omdat we ons baan houden meien. De engel van 20 dat is dan Margriet? Ja, maar... Ja, dikke Harry. Ik zal even op mijn oliebaldje.